Manera bo sa ripará ku turism na Boneiru ta subiendo, mas i mas hende ta bin bishitá Boneiru, pero tambe nos a ripará ku mas i mas hende ta dependé hopi di nan IT technology, nan telefon, nan computer, nan ke ta connected tur ora i sigur ora bo tin barkonan krusero. Bo ta haña hopi hende ta kana den nos siudat, nan ta mira un kos masha nechi, un gebou históriko òf nan ta mira e plenchi aki. Anto eigentlik nan ke saka portrèt i manda e mesora riba nan social pagesnan. Anto den pasado esei tabata difísil, riba barko internet ta kostoso, anto riba tera e ta difísil pasobra bo tin ku bai den un restaurant òf un bar òf whatever sinta pa bo por hasi e aktividat. Dus huntu ku gobièrnu nos a yega na e desishon pa wak si nos por kuminsá hasi Henter e area aki bou Wi-Fi enabled, nan a bisa on, anto huntu ku Digicel nos a logra esei den un tempu basta kortiku huntu ku Misa Protestant Nostras ku tambe a koperá en grandi pa krea e espasio pa pone koriente, pa pone e routersnan ku antenas ku tur eseinan. Hopi danki na nan tur y naturalmente e team di TCB cu tambe a traha hopi duro pa nos logra esey. Anto awe nos ke oficialmente inaugura e Wi-Fi on via di nos iPads nan, ta tecnologia moderno atrobe, mi a pidi un laptop pero nan a bisa mi no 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 esey ta. Old technology, nos tin ku bai modern technology ku ta e iPads nan, anto e ora ei diputado ta bai konektá e iPads aki ratu na e wifi di Welcome to Bonaire. Mas aleu tabata diputado señor Joselito Stasia kende tambe hiba palabra durante di e lansamentu ofisial di e wifi gratis den Parke Wilhelmina. Manera ku nos a anunsiá e siman ki kaba, e aña aki e enfoke lo ta riba turismo, e enfoke lo ta riba ekonomia. Awe nos ta bai hasi e parti aki di inaugurá e parti ofisial di Wi-Fi den e parke aki kaminda ku nos lo por brinda servisio na nos turistanan ku ta bin na nos isla. E parti di E Wi-Fi gratis aki ta hopi importante, ta un forma ku nos turistanan por yuda nos promoshoná nos isla dis dor di saka un potrèt mand'é riba nan page kaminda miles i miyones di hende lo por wak esaki online i asina tambe nan ta yuda nos den e tarea di propagandá nos isla. Mi kier a gradisí tur esunnan ku a hasi posibel Ku nos por a yega na e momento aki i deseá Maurice i su tim tambe hopi forsa, hopi pasenshi pa sigui traha duro na bienestar di nos isla. Danki.